Ma yella wemkan zeddigen kter n wid yellan di temdint n Tizi Wezzu, mebla ccek d tibḥirt n Baylek neɣ jardin public i yewwin isem Lkulunel Muḥend Ulḥaǧ, aselway aqdim n lwilaya tis tlata n tegrawla n tmurt n Lezzayer, ad t-irḥem Rebbi. D yiwet n tebḥirt n Baylek neɣ jardin public i yettwassnen rezzun ɣur-s ilemẓiyen d tlemẓiyin i d-yezgan zdat n wexxam n lwilaya n Tizi Wezzu. Nesteqsa-d ɣef sser n tezdeg-agi-ni, ad d-nsel i yiwen gar wid i iqeddcen deg umkan. Isem-ik, i leɛnaya-k? Busɛed Lḥaǧ, si Lmaɛtqa, Suq Letnin, village Ayt Izid. Tettruḥuḍ syin, txeddmeḍ dagi i la mairie n Tizi Wezzu? Di transport, ama dagi, après ad d-aliɣ ɣer ujardin-agi, ad xedmeɣ dagi, ad ldiɣ tiwwura-agi, fetḥeɣ-tent, lɣaci ttaɛsaw, lɣaci ma yella win ay yessexṣaren, ma yella win. Aql-i xedmeɣ akka, ama d 3, d 4 ad ruḥeɣ. Ad truḥeḍ. Donc, ajardin-agi ifetteḥ waqila ɣef 10, neɣ? Zik ɣef 10, tura ɣef 9 i fetḥeɣ. Ɣef 9? Ɣef 9. Yettfaka ɣef 3, neɣ ɣef acḥal? Xaṭi, yella win ay remplacin, ad t-iɣleq ɣef 6. Ɣef 6 n tmeddit. Wa restaurant-agi n dagi t-iɣelqen. D acu n waguren akka i d-tafeḍ dagi, mi ara txeddmeḍ dagi? D acu? Ur tesɛiḍ acu n wuguren. Ulac lwesx, ur ttaǧǧan ara aṭas lwesx, xaṭi, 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 xaṭi. Dagi mačči am ujardin nniḍen wagi, mačči am propre wagi, xaṭi, normal wagi. Fehmen akk lɣaci, s kra n win ay d-yawin lmakla neɣ lḥaǧa, ad la poubelle, tegg-as la poubelle, avec plaisir, d ṛṛeḥma n Ṛebbi. Seg wasmi d-uɣaleɣ dagi, ur sɛiɣ akk iɣeblan akk. Acḥal aya-agi i d-tuxleḍ? Waqila akka nekkini aqdim Leqran, nekk d amɣar. Daki, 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 mazal lbaraka. Ça fait waḥed 3 mois akkagi, neɣ 4 mois. 3 mois. Ur cfiɣ ara, waḥed 4 mois. Donc, d-ittili ara akka. Xaṭi, xaṭi, ulac akk lmacakil. Siwa lxir i yellan dagi. Wallah, ṛṛeḥma n Ṛebbi, wallah, avec plaisir. Tanemmirt-ik. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, xuya, ṛṛeḥma n Ṛebbi. Ad d-nesmekti kan, tibḥirt-agi n Baylek telli tiwwura-ines di furar 2009, mbeɛd aɛiwed n lebni-ines d ucebbeḥ-ines i ikelfen azal n 7 imelyaṛen n ṣṣuntim i ddewla. D acu kan, tulya n tebḥirt-agi-nni zdat imezdaɣ tettili-d kan deg uzal i tnaṣfa n tṣebḥit alamma d 6 n tmeddit. Lḥala ujardin-agi-nni txulef s waṭas yal lḥala n tebḥirt n Baylek n tlemmast n temdint neɣ square 1er novembre, anda lewsex d rriḥa n waman n tasa ttnernin mkul ass, ladɣa deg wasmi ttaǧǧan tiwwura llint deg uzal deg yiḍ. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.